الله أكبر، الله أكبر. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, нилъее заралги гьечӀев, нилъее щибго къварилъиги гьечӀев капурчи вугин абун, нилъеца гъов букьу-букьухъ гьавизе шаргӀалъ ихтияр кьоларевлъиги. Бищунго захӀматаб кколеб буго къиямасеб къоялъ гъол рази гьари. Гъов рази гьавизе жужахӀалъуве ине кколила. Гьел Ибну ГӀабидиница ХӀашияталда рехсулеб буго хӀадис, аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман залама мугӀагьидан», щив чи вугониги, къотӀи-къаялда нилъгун вугев чиясда зулму гьабун, букьараб куц букӀа зулмуялъул, «ана хӀажижу явмал къияма», къиямасеб къоялъ жив вугила гьев чиясул дагӀбадулавин абун. Аллагьас Къуръаналда жаниги хъвалеб бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ла янгьакумуллагьу», Аллагьас нуж нахъ чӀвалел гьечӀила, «гӀанилладина», гьел гӀадамасан, «лам юкъатилукум фиддин», диналъулъ нужедехун рагъ гьабичӀел, «ва лам юхрижукум мин диярикум», нужер рукъзабазасан нуж къватӀиреги рахъизаричӀел, «ан табарругьум», нужеца гьезие лъикӀлъи гьабиялдасан, «ва тукъситӀу илайгьим», нужеца гьезулъ гӀадлу-ращалъи гьабиялдасанги нуж нахъ чӀвалел гьечӀила. «Инналлагьа юхӀиббул мукъситӀин», Аллагьасе рокьулила гӀадлу-ращалъи гьабулев чи. Гьедин гуреванани, исламияб дин къокъаб заманаялъ жан тӀибитӀизе букӀани, 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде тӀоцересел дугӀатал щун вукӀана. Нилъ щиб бугеб, дуниялго нилъеца бухулеб буго къалу-къулуца Аллагьу акбарин абун, Аллагьу акбарин абун, цебе араб бакӀ бихьулеб бугев нилъеда? ГьечӀеблъидал. Кинха гъо бихьилеб нилъеца нилъедаго зулмаби гьарулел ругеб махалъ, дозда зулмаби гьариялъул бицизе ккелищ? Гьеб жакъа нилъ ругеб ахӀвал-хӀал. Гьелъ абулеб букӀаралдасан ккола ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскар битӀулаго, нуеца къасе гьужум гьабугейила русаби ругеб бакӀалде, къасе руччабазулги лъималазулги рекӀелъе хӀинкъи ккечӀого букӀине. Гьединаб гӀадлуги рацӀцӀалъиги бугеб жо исламияб дин. Жакъа нилъеца гӀадин варвараз гӀанасеб жо абун гуроха бугеб. Нилъее къварагӀун жакъасеб къуялъ кинаниги течениеби рацӀцӀад гьаризе чуруклъиялдасан, шлакалдасан, махӀцелалдасан, хваялдасан, гьеб мехалъ рокьула нилъ гӀадамаз. Жакъа нилъ рокьулеб хӀал бугеби? Кинабниги рахъ босаниги, нилъеца абуларо цохӀо салафиязул рахъ суфиязул рахъ гьечӀо, суфиязул рахъ салафиязул рахъ гьечӀо, суфиязул цӀаравда хӀалебщинаб жо бихьанани, гьеб гӀула балагь уммат гьалаглъиялъе. Салафиязул цӀаравдаги хӀалеб жо бихьани, жеги цӀикӀкӀун гьебги гӀула. Жеги цӀикӀкӀун гьебги гӀула. Нилъеда гьедин гурелъидал малъулев вугев. Щайха нилъер дин цебе улеб гьечӀеб, нилъер дагӀват? Щай улеб гьечӀеб? 22-абилеб гьижриялъ асхӀабзаби Дагъистаналде щвана. Нилъеда нилъго ругеб бакӀалда кӀулеб гьечӀо гури дин гулу галиялъул манзилат цебе инабизе. Гъолда тӀад щай нилъ хӀалтӀулареб, щибдай буго дир машинаялъул мукъсанлъийин абун. Дов тушманасдехун прицелги босун вукӀун гуроха дица мун чӀвалайин абун. Ле, цо-цо духъгоги балагь ва цуркьу-уркьу нилъехъги балагьизе бегьилари, абги салафу салихӀуназул заман гьечӀинаб кагӀан нилъеца салаф абун цӀар лъуниги букӀулебищ аб? БукӀуларелъидал. Хадуб нилъер бачӀизе буго шубгьа-хӀарамаб квараб мехалъ щиб инсанасул лъугьулеб абун, шубгьа-хӀарамабги кванан, супермаркеталдасанги кванан, кӀвара-кӀварабги лъун бачун, хасго дуре Россиялде хӀалтӀизе арал нилъер Дагъистаналъул гӀолохъаби, дагьабгӀаги имам вугес бицула кин нилъераз дуба булъуни гьанкулеб абун гъващиялда босун. Жеги-жуги говядинайилаги абун, лъун бачулила дозул капурго хвараб гӀакдал гьан. Цинги вачӀула дов аниве, жинца дуба кваралъул семенабиги русун, анир ахалги хурзалги рекьизе. Цинги гъосие къварагӀула анив ГӀали асхӀабги вахъизе, радияллагьу гӀангьу, Абу-Бакар Сиддикъги вахъизе, разияллагьу гӀангьу, салафу-салихӀуназул къарнуги вукӀизе. Машаллагь, гьединаб къарну кидаде лъугьана? Лъугьани? Чурукаб жоялда ад салафал рачӀо, салафал руго бацӀцӀадаб къарну, бацӀцӀадаб диналда ад рарал чи. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо.